Mau ngapain ya? Mau. Mau apa? Saya. Saya apa? Kok malu-malu gitu? Mas, mas. Mas tuh pinter bikin saya pemasaran. Penasaran, Dewi. Oh, jangan-jangan Mas mau kasih saya kedutan ya? Kejutan. Mau ada urusan lagi Bang Rohmat? Iya, benar. Betul, lagi ada urusan. Tugas kalian sore ini apa lagi? Alhamdulillah sudah selesai semua, halas. Beres Abang Rohmat. Bagus. Ambil Al-Quran, duduk, kita ngaji bareng, bacanya gantian. Karena belum tentu besok kita masih hidup. Gak usah kepedean lu. Jangan ngerasa udah ibadah tiap hari, lu ngerasa yakin masuk surga. Ayo, buruan. Ayo, lu yang baca. Halaman berapa, Bang? Surat Anas. Apa tadi? Surat Anas. Surat Anas. Auzubillahiminasyaitonir. Anas, Anas. Ya, awalannya seperti itu kalau kita Betul. Mulai ta'awuz. Ya. Ada awalannya. Betul, Mat. Ya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Pelan-pelan, pelan-pelan, kan gua baru belajar. Jadi ngaji tuh. Langsung. Itu juga bisa mengaji seperti begitu, nah. Gampang itu. Malikin nas. Malikin nas, ilahin Dewi beruntung ya, Mak. Untung apaan? Tuh, mau ngeliat gambar itu tuh. Pada puyeng, kepala, mata mah pada sakit. Bu ngomong apa ta Bu Apa diam, apa Pak? Tapi dia beruntung, Mak. Maksud Bu Adi beruntung apanya? Ya bisa ketemu sama orang yang serius sama dia. Ah, Bu Ani, serius apaan? Mang Dharma mah dipaksa, Bu Ani. Bu Apa sih? Mang Dharma, Mang Dharma kok. Mang Dharma, baru pulang. Iya, Mak. Mampir dulu, ngopi di sini. Makasih, Mak. Saya permisi, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang, Bang. Iya, Pak. Lihat nggak mukanya? Stres itu dia. Kayak tertekan gitu ya, Mak. Iya, orang jadi paksa. Kagak demen. Wiwi emang demen. Kasian gak ada yang mau sama Wiwi ternyata. Iya. Sama mama aku. Bu Kenapa? Gak usah ngomong gitu dong. Bapak diem. Nggak usah ikut campur. Saya lagi ngobrol sama Bu Ani. Gue jenenge memperuncing keadaan. Mungkin keadaan. Udah sepeda aja tuh lap. Heh, ngapain lu melegek di situ? Disuruh nutup kios malah lu bengong. Mau pulang duluan aja, Ismet masih betah di sini. Ngapain lu nyuruh gue pulang? Jangan-jangan lu mau nyolong-nyolong dari gue ya, mau ketemu perempuan itu? Enggak, Mak. Udah diem lu. Kalau lo masih begitu, tutup nih kios. Balikin modal Mak semua. Jangan, Mak. Ini bener-bener nih, Matt ya. Jangan-jangan lu yang beneran diguna-guna tuh sama Bu Ani tuh lu. Nyebut, nyebut. Hebat sandiwara lo. Maksudnya apa? Gue tahu lo siapa. Mira, lapak buat kamu harus segera diisi. Biar kamu punya lapak sendiri. Ya bang. Oh ya Nin, sekalian gue mau bilang nih. Besok lo ikut ngaji mas sholat ya di musola. Kan ada Sari juga. Iya bang. Alhamdulillah. Bang, serius lapaknya jadi dikasih? Ya, kenapa? Alhamdulillah. Nggak ikut seneng bang. Akhirnya Tina gabung juga sama kita. Jadi satu keluarga kita. Mas Dharma. Psst. Mas. Mas. Iya, Bule. Apa? Iya, Dewi. Mas. Iya, Mas, Mas. iya. Gimana? Sudah lihat belum foto prewednya? Seneng nggak? Seneng toh? Pasti seneng. Ayo dijawab. Ah, kok malah diem? Seneng, Dewi. Cukup. Saya sudah tahu kok. Mas, sebentar lagi tinggal beberapa tahapan. Kemudian segala harapan akan menjadi kenyataan. Mahligai rumah tangga sudah siap kita masuki. Bahteranya sudah siap berlabuh di pelabuhan hati. Dan nahkodanya siapa lagi kalau bukan Mas Dharma Tralala Trilili. Oh ya, sedikit. Mau ngapain ya? Mau Mau apa? Saya Saya apa? Kok malu-malu gitu? Mas, Mas. Mas tuh pinter bikin saya pemasaran. Penasaran, Dewi. Oh, jangan-jangan Mas mau kasih saya kedutan ya? Kejutan. Saya mau permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari Bule. Apa? Mari Dewi. Iya, Mas. Iya, alhamdulillah. Ismet Bang Tommy. Iya, Ismet. Lu kenapa? Lah emang saya kenapa? Ditanya malah nanya balik lu. Saya nggak apa-apa Bang Tommy. Ang, pasti ada yang nggak beres nih sama Ismet nih. Gak beres naon, Anton. Lu perhatiin deh, mukanya Ismet emang selama ini nggak beres. Tapi hari ini lebih parah, paling-paling nggak beres. Nah, pasti ada yang nggak beres sama dia nih. Segitu perhatiannya kamu, Mai. Hebat. Haji. Di sini kan, Bule? Suwun ya Mas Katrok, Mas Kampleng. Pekerjaan kalian bagus, nanti saya report sama Nak Apoy. Sama-sama Bule. Kalau begitu beta dan Katru permisi dulu. Assalamualaikum Bule. Bule. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Le. Mas, Iya, Mas, Mas. iya.